Jara nok kwrwi, nungjaknai twi kwrwi, nini masing jorao, kwchangma jorao, kasli kutung kwrwi, bo haino chwng kwbangmani thangnai bosorogo 2021 22 rogo kwbangmani chuba laikha, jemon Raio ADC village, oro chini khoroksa Bubagrani warriors, boni tongjaknai nok kwrwi, phung kwrwi rogo bo chwng thangwi tangwi rwlaikha chini ADC haphangni CM saktharmani, tei YTF ni saktharmani bai. Bo aswk bai thangya kho, chwng Lailang 1, Lailang 2 rogo bo kwchangma jorao chwng oro rogo thangwi kasli kutung rok, ri kutung rok bakjakha. Kolokai rogo bo haino chini YTF ni saktharmani bai nini Darjeeling ADC village, oro jaga rogo nok tangjakha. Tei bo Kuaimura ADC village o Singlung rogo bo nok tangjakha. Tei UB Nagar ADC village rogo bo YTF tei chini Honorable CM sir ni saktharmung bai kwbang se chwng building khe se tang rwmaya phano chwng just watwi khlai ya, dorok khlai kwbangma chini YTF ni samung bai chubawi chwng tangjakha. Tabuk bo chwng omono oro joto horo chwng norokni bwskango sao. Para o tabuk kwbangma chini Tiprasa rok. Phainani thangha, chini mwkhango chwng pala nai khe bo mwnwi. Chwng nainai hai khe omo hai sacrifice ni no phai nang nang. Takhuk jora bo aram se tong mano, phiya ba bo chini bagwi si fight khai tongo. Khe o jinis rokno chwng ma uansuknai. Tani hinkhe ta kwdwkma jora tongwi chwng jeta thwngjak phaimani, chini history no siya wng tongmani, bothorokno twlwk twlwk chwngno si samung rokha. Chwngno mwkhang tisawi fight khaimani chwngno rokha. Chini bagwi thinango chwng bobishoto ha wngni bagwi chwngno phwrwngwi tongo. Chwng boni loge bo ma rwnai. Chini nainai hai khe tabok sikha bebosta jekunu jagao obak wng tongo. Bo hai rok tangwi bo uansukgwi tongo. Chwng khai khai, phiya ba chwng takhuk jora buchi maya. Chwng buchi rwmani bagwi chini kami amchaini joto chwng hai tong kosong Tiprasa rokno chwng ma sanai. Khe ang kwbang kok saliya, chini senior leader ni thani rogo teibo kok sana thangmannai. Khe aswk kok sawi chwng ani sobhano oro tei bai rokha, jotono no hambai.